Must I too small for you to come me with greeting? But wetin dey pan now? Why you dey cap Vatican now? Eh? Na me dey hear all this yarnings o. Pra pra pro pro, tarima tarima si mata. Say, ma tell you, eh, fowl wey no get sense, na im dey follow coffin dey enter grave. You dey hear me? Stand back down your capping, small man, make I cap you, make I cap you, make you enter your talking drum well well. Kra kra pro pro, zarima zarima komata, small body no be sickness. Si mata si mata, pro pro ta. Ma tell you, eh, na me be CSO Puma wey dey safeguard this area. If una don shit for church, I go help una use Bible dey clean am up. Stand back down your capping. You don reach that level, abi? You want to show yourself based on say I dey safeguard una. Eh, I no drag una go station wey go put una behind bar. Na because I do all this also. Make I cap you for the very very last time. This unit na we get am. Na you come kpogede our unit, na you come dey cap Vatican. See, I go give you raise. This your two-legged bench no go continue for this unit. For that reason, eh,